Шупашкарти вӗрентӳ учрежденийӗсен картишӗсене электричествӑпа ҫутатакан тытӑма ҫӗнетмелли ултӑ ҫуллӑх программа вӗҫленчӗ. Атӑл хӗрринчи кадетсен шкулне ҫӳрекенсем те акӑ халӗ каҫ кӳлӗм шикленмесӗрех ҫула тухаҫҫӗ. Александр Кочетов ячӗллӗ кадетсен шкулӗнче хӑйӗн пурнӑҫне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекен ачасем пирвайхи утӑмсем тӑваҫҫӗ. Анчах вӑл Иванов урамӗнче тӗттӗм кӗтессе вырнаҫнӑран унта вӗренмешкӗн ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ пӑшӑрханни те пулнӑ. Ара кунта вӗсем каҫ кӳлӗм килеҫҫӗ-ҫке-ха. Улттӑмӗш класра вӗренекен Володя Малов дзюдо секцине пысӑк кӑмӑлпах ҫӳрет. Анчах та вӑхӑт каҫа юлса кайни уншӑн та меллех пулман. Пирӗн кружоксем, секцисем тӑваттӑ, пиллӗкре, виҫҫӗмӗш. Калам-ха, киле тухма, остановка патне, чарӑну патне ҫитме. Чӑнах та унччен йывӑртарахчӗ, меллӗ марччӗ, кала-ха. Остановка патне каҫра хӑраса кайма. Халь освещени пачӗҫ, свет турӗҫ, кайма лайӑхрах. Эп хӑрамас. Пулас ҫар ҫыннисем хатӗрлекен шкул картишӗн электроҫутату тытӑмне ҫӗнетмешкӗн хула хыснинчен 300 000 тенкӗ уйӑрнӑ. 2015-мӗш ҫулта пирӗн территоринче планпа спортивная площадка строится тӑвать. И вара ҫав спортивной площадки йӗри-тавра юпасем лартса и электрическое освещенисем проводить турӗҫ. Заодно и пӗтӗм территори школӑна вот самое ҫутӑпа тивӗҫтерчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсем те халь кӑмӑллӑ. Шкул таврашӗнчи территорие ҫутӑпа тивӗҫтерес ыйту пирки Шупашкарта кӑна мар, республикӑри ытти хула-ялта та шутлаҫҫӗ. Ку енӗпе пуҫарнӑ ӗҫсем вӗсенче кӑҫал малалла тӑсӑлӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.